Azul, azul, ansuf yes-wen, wansuf yes-kent ɣer tedwilt-nwen, tadwilt Micro Ouvert, tadwilt asawaḍ yelli, neɣ iswi n JSK, neɣ tajmaɛt n JSK. S lferḥ d ameqqran i d-uɣaleɣ i tikkelt nniḍen ɣur-wen akken ad neqqimet kra n tegnatin, wa d-nawi ɣef leqdic n terbaɛt n yilmeẓyen inaddalen n Leqbayel, wa d-nawi diɣen ɣef lḥala-nneɣ dakini ɣur-neɣ daki Tizi Uzzu, dinna ɣur-wen, ma tebɣam ad d-tekkem, ma tebɣam ad d-tawim ɣef wamek i tettidirem ula d kunwi anda ma tellam. Ihi, ass-akini d ass n 16 furar 2020, azekka d 17 furar 2020, ma ur ɣliṭeɣ ara. Azekka, ihi, d timlilit tameqqrant ara d-yilin dakini deg unnar umenzu n Nuvember n temdint n Tizi Uzzu, gar ilemẓiyen inaddalen n Leqbayel, la Jeunesse Sportive de Kabylie, tarbaɛt-nneɣ i nḥemmel, u d timlilit ara d-yilin ihi nettat akked Lparadu ɣef lewhi n 5 n tmeddit, donc neḍmeɛ ad terbeḥ la JSK timlilit-akini. Ad d-nawi akkit ɣef ayen akk icudden ɣer temlilit-akini, ad d-nawi kra isallen sya u sya ɣef wayen yeɛnan tirebbuyaɛ-akini, snat trebbuyaɛ-akini, tarbaɛt-nneɣ, JSK, akk d terbaɛt n Paradou, donc ara d-yerzun di Lezzayer tamaneɣt, anda ihi ad nwalit amek, d acu i neḍmeɛ, nekkni neḍmeɛ, nekk nniɣ-t-id acḥal ayakini. Surfet-iyi, mazal yekkes ara ubeḥri, sliɣ toutes les recettes, mazal, mazal, ncallah kan, c'est pas grave, yettezzi, mais yebda yettenqas ɛla kulli ḥal. Donc, ad d-nini kan, nekkini ḍemɛeɣ d tacekkart ara tawi Paradou syakini, mačči ad texser kan un but neɣ deux buts à un, neɣ bɣiɣ ad texser, ad tawi lexsara tameqqrant. Mačči, c'est pas que je suis chauvin, mais bɣiɣ un bon résultat, ad nwali tarbaɛt-nneɣ tessawi-d les buts, u ilaq ara kan ad nettu, deg waggur-nni n ɣuct iɛeddan, terbeḥ JSK dihna zdat n Paradou, tlata iswiyen ɣer ulac. Alors, à domicile, ilaq ad terbeḥ le double au moins, waḥed cinq, six buts, pourquoi pas. Nettat Paradou s yiman-is, atan terbeḥ ussan-agi yiwet terbaɛt s xemsa iswiyen ɣer ulac, donc tout est possible dans le monde de football. Imi d-wwiɣ akka le score-akini, ḥadret ad as-tinim c'est de la prétention. Non, d ayen, c'est du réalisme. Ma qqlen-d, ad d-iniɣ kan, donc c'est une condition tameqqrant. Ma yella qqlen-d yimferǧen akken llan ilindi, ma qqlen-d s waṭas ɣer unnar umenzu n Nuvember, temdint n Tizi Uzzu azekka, wa supportin du début jusqu'à la fin tarbaɛt-nsen, neḍmeɛ la JSK ad texdem, ma ulac akya, tlata iswiyen ɣer ulac, akka t-id-yenna Muḥend Uld Sɛada i t-id-yekteb dihina. Donc, ad wen-iniɣ azul fell-awen akkit, wid i d-ikecmen dihina, Muḥend Uld Sɛada, Myriam, Nasri Kuberkan, Salima Maziɣ, Brahim Rumi, surfet-iyi ma ttuɣ kra, Muḥemmed Daɣi, Lusif Muḥend Arab, Akli Ǧudad, Ilyas Ḥasan, walaɣ tellam teqwam, ɛla kulli ḥal, tanemmirt-nwen mi d-tekkam yid-neɣ, aql-aɣ-ken tessawḍem déjà i 95 yid-wen i d-tekkam yid-neɣ. Ihi kan ad d-nesmekti kan akka s lemɣawla, umbeɛd ad nefteḥ micro ouvert, ad d-tawim, ad d-tinim, est-ce que c'est réaliste un large score, la JSK contre Paradou, neɣ c'est pas réaliste? Amek i tettwalim timlilit-akini? Amek, d acu i ilaqen bac ad terbeḥ avec un large score la JSK, axaṭer nekkni neḍmeɛ rrbeḥ ad terbeḥ. D acu kan, acḥal i s ara terbeḥ? D aya. Le seul problème d wakini. Nenna-yawen mazal ur d-ssawalent ara, ayama nfuk les présentations. Donc, timlilit ad d-tili ɣef 5 n tmeddit. Ad d-nini kan diɣenni tamezwarut. Les arbitres de la rencontre, ad d-fkeɣ ismawen-nsen, d Ɣurbal, Ɛumari akked Serraj, les trois arbitres sur le terrain. Bouchaker, d netta i d l'arbitre wis rebɛa. Ad d-iniɣ kan, malheureusement, timlilit ur d-tesɛedday ara i tiliẓri, neɣ ur d-tesɛedday ara i tilivizyu, c'est pas un match télévisé. Ur txeyyer ara la LFP i d-yanunsin timliliyin nniḍen. Donc, voilà. Ad d-nini kan, timlilit akini, le Paradou attan deg umkan wis 12. Telɛeb 16 temliliyin, terbeḥ setta, texdem tlata les matchs nuls, u texser sebɛa. Tewwi-d 18 yiswiyen, u tunkisi 16. Tesɛa 21 tnuqiḍin. Ma d la JSK attan deg umkan wis tlata, telɛeb 17 temliliyin, terbeḥ tmanya, texdem match nul sin, u texser xemsa. Tewwi-d 20 yiswiyen, u tunkisi 14 yiswiyen, une différence de but de plus de six, donc tɛedda f le Paradou s tlata yiswiyen. U tesɛa 28 tnuqiḍin. Timliliyin i d-yellan gar Paradou iseggasen-agi ineggura, ma tebɣam ad d-nesmektit, akken t-id-tewwi tesrafest taywent n la JSK. Donc, i 31 ɣuct 2019 iɛeddan, la JSK terbeḥ-d zdat le Paradou tlata yiswiyen ɣer ulac. Ass n 4 furar 2019, terbeḥ Paradou sin yiswiyen ar ulac zdat n la JSK. Ass n 11 septembre 2018, la JSK terbeḥ le Paradou yiwen yiswi ɣer ulac dagi deg unnar umenzu n novembre. Ass n 26 yennayer 2018, le PAC terbeḥ sin yiswiyen ɣer ulac zdat la JSK ɣer ɣur-s. Wass n 15 septembre 2017, la JSK akked le Paradou AC xedment yiwen yiswi ɣer wayeḍ, donc mɛadalent. Ma nexẓer le classement, les derniers matchs akini, les cinq derniers matchs i leɛbent snat trebbuyaɛ akini, ad d-naf belli JSK terbeḥ snat temliliyin, u texdem un seul match nul, le Paradou terbeḥ snat temliliyin, u texser un seul match nul. Donc, i snat xesrent snat temliliyin, snat temliliyin par rapport à tayeḍ. Donc, c'est équilibré gar snat trebbuyaɛ akini. Wagi kan, donc, i bɣiɣ ad t-id-iniɣ, ad d-iniɣ ass-akini. Il y a pas grand-chose, il y a pas beaucoup d'informations. Ussan-akini neqsen isallen di tama n la JSK. Menɣir tettxebbir tesrafest taywent n la JSK s la page Facebook-ines, i d-yeqqaren belli ttkemmilen leqdic-nsen ilmend n temlilit akini ara d-yilin azekka. Tura ad nefteḥ micro ouvert, anda tzemrem ad d-tawim asawaḍ ɣur-wen, d acu kan uqbel ayakini, ad nsel i snat yessetma-tneɣ i d-issawlen ass-akini, nurujisṭar-itent-id, Dihya akked Linda. Dihya tceyyeɛ-aɣ-id un message, s-iniɣ tanemmirt-im, le message i d-tceyyeɛ, as-iniɣ i wid d-yessawalen ad yeḥbes. Voilà. Tceyyeɛ-aɣ-id un message yesɛa snat leḥwayeǧ sɛant lfayda i nekk, parce que tefka-yi-d un conseil Dihya, tefka-yi-d un conseil ɣef, amek i s-qqaren, ɣef aṭṭan akini yuɣen, tenna-d d acu ilaqen, tefka-d une recette, ad tfid lɣir, u tewwi-d awal ɣef la JSK. Ma tebɣam, ad nsel qbel d acu i d-tenna ɣef ɣef le remède-akini i d-tefka, umbeɛd tehder-d diɣenni ɣef la JSK. Slewt-d i Dihya i ɣ-d-iceyyɛen un message enregistré. Voilà. A Dda Muḥend, amek i telliḍ, amek i telliḍ akk, ma cwi ciṭuḥ, i k-id-ifka Rebbi, ncallah ccfa. Sliɣ, sliɣ-ak-id teqqareḍ helkeɣ, ussan-agi helkeɣ, Rebbi, d ṣṣeḥ, ttwaliɣ même ṣṣut-ik iɛawed, même la voix-inek tɛawed akken i kra. Mi i k-id-ifka Rebbi ccfa, ccfa, ncallah. Acu ara k-d-iniɣ, a Dda Muḥend, acu ara txedmeḍ? Tfeddi zzeft. Tfeddi akka tafrant n waman, xdem-itt ar ufurnu. Tfeddi zzeft. Nettat d zzit, xdem-in ar tafrant-nni n waman. Ad tergwiḍ tizeft-nni daxel. Rwi-tt, rwi-tt, aman ad rekmen yakan ɣef ufenǧal-nni bac akken ad yexdem ufenǧal-nni mliḥ bac ad tefti tizeft-nni. Swi-tt a Dda Muḥend, wellah ar yiwet tyita, aḥeqq Rebbi ar yiwet tyita. Tesweḍ taɣenjawt n lmakla, mi tekkreḍ ad teṭṭseḍ. Yernu ad yi-d-terreḍ akkagi ɣer ɣur-s. Ɛḍim wacu icuban tizeft i lehlak-agi n tusent, i lehlak-agi n yedmaren akk, asḥerḥer-nni akk ad yekkes. D aya i ixeddem baba d yemma. Mi ihelken kan ad xedmen tagini, amzun d lxir. Ad tafeḍ ar ɣur-s a Dda Muḥend, wellah. Ddwa lɛali tagini, fiḥel akk ddwa n ṭṭbib, wellah, ad k-d-iniɣ ad truḥeḍ ar ṭṭbib, ad k-id-yefk ddwa, ça dépend ma tafeḍ neɣ xaṭi-k, mi tella ddwa n Leqbayel, ad k-id-iniɣ xir tin n ṭṭbib deg ɣur-i, ah. D lɛali-tt tizeft-agini, wellah a Dda Muḥend, ileqqaqen igerdan imecṭaḥ setten-tt. Ad k-d-ifk Rebbi ccfa, ncallah, ad k-d-ifk Rebbi talwit. Ma d la JSK a Dda Muḥend, tettawiḍ-aɣ-d akk lexbarat, yeɛni, imaynuten, nsell-asen acu thedder-d akk, yeɛni, acu i yellan. Nekkni a Dda Muḥend, la JSK d yemma-tneɣ, d baba-tneɣ, d nettat, ad k-d-iniɣ, ur ẓriɣ ara acu amek ara k-d-iniɣ, mi ara d-tiniḍ isem la JSK, yesɛa lhiba mliḥ. Mi ad yehdu Rebbi les supporters, ad yehdu Rebbi les supporters iregglen la JSK, ma terbeḥ-nneɣ, ma texṣer-nneɣ, akken iqqar Ayt Mengellat. Meɛna, a Dda Muḥend, caḍen, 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 igad i tt-ireggwin. Iqɛed, ulac wara iqɛed, mi ar wa yeshel ad yerwi yiwen. Ma qɛed xaṭi-k, wi d-iruḥen iqɛed-itt, wi d-iruḥen isuli-d la JSK ɣer ubrid lɛali. Isuli-tt daxel n wasif, Crif Mellal. Ad isɣezzef Rebbi di leɛmer-is. D Crif Mellal i ɣ-id-yerran la JSK akken tella. Meɛna Dda Muḥend, ad k-d-iniɣ yiwen wawal, wellah, a win iregglen la JSK ad yerwi uqerruy-is. A Sidi Rebbi, deg leɛnaya-k, nekkni d tin akken i d yemma-tneɣ. D tin akken ɣur nettmuqul, aql-aɣ dagi Fransa, meɛna ḥeqq Rebbi Dda Muḥend, ur supportiɣ i terbaɛt. Ɣir la JSK. Asmi ara telɛib, ad k-d-iniɣ d lehlak i tt-hlaka. Ma texṣer dɣa, tuččit ulac, ur nsett, ur neggan. Wellah ar d lweswas i ɣ-iteṭṭafen acu ara texṣer. Meɛna, d acu ara txedmeḍ? Bɣan ad terwin, bɣan ad iruḥ Crif Mellal, mi iruḥ Crif Mellal, Leqbayel, dayen. La JSK teɣli. Xlaṣ, ur d-iqqim ara deg-s. Anadam ila Crif Mellal atan tettqɛid ciṭuḥ, ciṭ, ciṭ iman-is. Ncallah ahat ad tawi championnat, xas texṣer. A Dda Muḥend, taqbuct-agi, la CAF, maɛlic, ɛni tenger ddunit, atan tura akk tettqɛid iman-is. Ẓran akk medden anda tt-id-yessali Crif Mellal, ẓran akk medden daxel n wasif i tt-id-yerra ɣer ubrid. Ad yehdu Rebbi Leqbayel, ad yehdu Rebbi Leqbayel, ad qeɛden iman-nsen. Ǧǧiɣ-ak lehna a Dda Muḥend, ǧǧiɣ-ak talwit, ad k-id-ifk Rebbi ccfa. Xdem akka i k-d-nniɣ akkagi, ddwa-yagi i k-d-nniɣ akka twaliḍ. Yerbeḥ a Dahya, tanemmirt-im pour le conseil-akini. Ad qelbeɣ aɛeqqar akken i d-tenniḍ, wa t-xemmeɣ, ad t-seyyeɣ, ncallah ad d-ifk Rebbi ccfa. Tanemmirt-im i la recette-agi i yi-d-tefkiḍ akkagi. Ncallah diɣen ad tfid wiyiḍ ma sɛan akka un problème, akka am akini, beḥri ma yewwet yiwen, srewt-as-id i la recette i d-tefka Dihya, ma tebɣam mbeɛd ad tt-id-ɛiwdeɣ, ad ɛiwdeɣ ad tt-id-sɛeddiɣ, xaṭer waqila yeḍra-d niqal, imi tebda tedwilt, yeḍra-d un peu le son diri cwiya. Tura waqila iseggem, donc, voilà. Ad nsel tura i Linda, d acu i d-tenna Linda di Tigzirt, twulef tettsik-id mi ara tili temlilit akkagi, la JSK tetteddu-d ya mbeɛd, tettawi-d ṛṛay-is, ad s-id-nsel i Linda si Tigzirt. Azul, anwi d-yessawalen? Lɛeslama. Azul a Dda Muḥend, Linda di Tegzirt. Linda di Tegzirt, lɛeslama. Ça va, lḥemdullah, i kemmi ça va? Lḥemdullah, ça va, ṭṭef-nneɣ, nuqem. Ḥaǧa lhem i teḥliḍ akk ciṭuḥ. Ṣaḥa, ṛḥem waldik, merci. Ḥaǧa lhem i d-uɣaleḍ ɣer-neɣ, ncedha ṣṣut-ik. Ṣaḥa, merci, ad kem-iɛuzz Ṛebbi. Amek? D acu i tettwaliḍ lmatch uzekka? Amek? Ad d-tefk cwiya ṛṛay-nneɣ. Voilà, ṛṛay-im i lmatch uzekka. Amek i tettwaliḍ? Lmatch uzekka, justement. Ncallah ad nerbeḥ a Dda Muḥend. Wallah, amek, rrbeḥ kan neɣ? Azekka a Dda Muḥend, nesɛa ṭṭmeɛ. Wallah. Wallah, nesɛa ṭṭmeɛ, ncallah ad nerbeḥ. Ncallah. Ad nerbeḥ, ahat 2-0 neɣ 3-0. D lɛali, wallah, nekk ttmenniɣ akken, ttmenniɣ un large score. Ncallah, ncallah, ma llan deg wass-nsen akk les joueurs, ncallah ad ilin deg wass-nsen. Ncallah. Ncallah, ad d-nger tiɣri a Dda Muḥend i les supporters. Nekk ad d-greɣ tiɣri tamezwarut i les supporters. Ad sen-nini ad ken-yeḥfu Rebbi, ad ken-yeḥfu Rebbi. Ɛiwnet tarbaɛt-nwen. Oui, d awal lɛali. Ad ruḥen ad ɛiwnen tarbaɛt, ad ɛiwnen les joueurs-nneɣ. Ad sen-fken afud, ad sen-fken courage. Ẓriɣ ad srin dayen yezdigen, ẓriɣ ad supportin akken ilaq acḥal. Oui, d ṣṣeḥ. Ad ten-ɛiwnen parce que ḥwaǧen, ḥwaǧen win ad ten-iɛiwnen. D ṣṣeḥ. Ḥwaǧen lemɛawana. Oui. Parce que ilaq ad ilin ar idis-nsen quand même. Voilà, absolument. Ilaq, ilaq. Mec twalam akken les supporters d yid-sen, llan yid-sen, ad sɛun lkuṛaj quand même. Absolument. D ṣṣeḥ. Mačči ad tɛass akken rrbeḥ, ad tɛass akken rrbeḥ ɣer-sen. Mec kun gerrzen, amek ad nerbeḥ? D ṣṣeḥ. Ilaq, ilaq wa yeǧǧen ar tama-nsen. D awal lɛali. Akka, akka. Tura ad d-ihdu Rebbi. Ad d-ihdu Rebbi lɣaci. Ncallah. Ncallah ad d-tasen s lkefra, 1er novembre, ncallah ad nwali 1er novembre, yeččur akken nesɛa akk acḥal ayagi. Ncallah. Ad ferḥen, ncallah, ncallah. Ad bedden ɣur-sen. Ula d nutni, ncallah, ad sɛun lkuṛaj, ncallah ad ɛessen. Dommage, dommage kan mačči télévisé, hein? Justement, c'est ça que je voulais dire, hein. Akka, akka. Xeyyren-d les matchs nniḍen. Voilà. Voilà. Ah, c'est dommage. Akka, Non, tanumi s les huis clos. Hein? Non, c'est les huis clos. Allah, akken a Dda Muḥend. Akka, akka, d ayen i d-yusan, i d-yusan uqbel. Tanemmirt-im. Ncallah, kan ad nerbeḥ. Akka. Ncallah. Tanemmirt. Nniɣ-asen afud, afud igerrzen, ncallah, ncallah, ad fken udem lɛali azekka. Les supporters, ncallah, ya Rebbi, ad fken udem igerrzen. Ncallah. D ayen kan i ttmenniɣ. Ad fken udem igerrzen, ad ɛiwnen tarbaɛt-nsen. Ad d-gguyeɣ kan s yiwen n wawal, ncallah, d lfal. Ncallah. A win yettwerran lefjer, wid llan win lqebla, dɣa terbeḥ ṣṣfa, ad terbeḥ JSK. Tanemmirt-im, merci beaucoup, Linda. Akka, a Dda Muḥend, ad k-ǧǧeɣ yid-neɣ, ad ǧǧeɣ amkan i wiyaḍ nniḍen daɣen. Ncallah. Ad k-ǧǧeɣ, a Dda Muḥend. Tanemmirt-im, merci beaucoup, Linda. Bye bye. Bye. Yalla. Tanemmirt-ines i Linda, u diɣen i qqaren zik, qqaren ay at wakin d at wakka. Tura nekni akka, taneɛrit ay at Rebbi, ad terbeḥ la JSK, neɣ ayen tmenniḍ ad t-id-tiniḍ, akka i qqaren, ay at wakin d at wakka, nekni tura akka, taneɛrit ay at Rebbi, ad terbeḥ la JSK. C'est-à-dire, on souhaite, on fait le vœu bac ad terbeḥ la JSK. Ihi, akkagi, tanemmirt-is i Linda. Tura ad nefteḥ le micro ouvert, anda tzemrem ad d-tessiwlem, u ad d-tawim ṛṛay-nwen. Voilà. Atan yefteḥ. Asawaḍ yelli, asawaḍ yelli. Azul. Azul, a Dda Muḥend. Azul, lɛeslama, anwa i d-yessawalen? Mesɛud, si la région parisienne. Lɛeslama-k. Anwa i d-tenniḍ? Anwa i d-tenniḍ? Mesɛud, Mesɛud. Mesɛud, Mesɛud. Lɛeslama-k a Mesɛud. Ssawleɣ-ak déjà plusieurs fois. Oui, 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 oui. Cfiɣ fell-ak, effectivement. Aql-ak teḥliḍ waqila, ça va? Ça va, un petit peu. Ma forciɣ ara lhedra, ça va. Mais ma forciɣ lhedra, txuṣṣeḍ ussan-agi, txuṣṣeḍ, bon. Kan txedmeḍ kan le chat, tessawaḍ des informations, c'est normal. Bnadem ur yezmir ara, ur yezmir ara. Bien sûr, bien sûr. Wallah, akka. C'est bien. Akka, par respect au public i ɣ-d-ittabaɛen akkit, ayennat, ttṣeyyiɣ ad d-neqqim ayen nezmer, melmi ɛyiɣ ad wen-id-nɛawed. J'attends kan le soir, ttwaliɣ acu yellan di JSK. Même la presse, tuɣal ɣer ttqerrar. Eh ben, ṣaḥa, merci. Qqareɣ les journaux nniḍen, mais télé sport tuɣal ḥbes. Parce que qwan les mensonges, ah, qwan, qwan. Ça y est, ça y est. Ils sont plus crédibles. Ɣur-i nekkini, après, lɛibad ur ẓriɣ ara. Non, non, qwan ɛinani, tiswiɛin. Keččini, ini-d kan, a Mesɛud. Ticki un journal, il publie une rumeur. Yella kra i d-yewwin la crédibilité d'un journal? Ulac, ulac, ulac. La rumeur, elle ne se publie pas. La rumeur, elle ne se publie pas. Le journaliste, il doit enquêter pour confirmer la rumeur, non, ne pas la prendre en considération. Ah, akini, il peut écrire, ad d-yekteb un article, ad s-yini, on a confirmé une rumeur qui circulait sur ça, sur ça. Mais ur yezmir ara ad d-yekteb ad ak-yini une rumeur circule sur ça, sur ça, sur ça, sans la confirmer. Eh, c'est ça le journalisme. Les lecteurs, acu ttnadin? Ad d-awin des informations fiables. Axu ma yedda l'information au journaliste, aɛṭih ṣṣeḥḥa. Voilà, ilaq ad s-tconfirmiḍ. Ad s-tconfirmiḍ l'information. Ad d-teskiddeb azekka ad tɣel le contraire. Ça, après, c'est quoi la... Azekka-nni ak-inin, finalement, c'est pas ça. Non, c'est pas du journalisme, tini. Voilà. Maɛlic. Le niveau d ayen i yellan. D waki le niveau, d waki le niveau, il n'y a pas de conseil d'éthique, il n'y a pas de gens qui font dans l'éthique. Anda il y a normalement un code déontologie, il y a un code éthique, des règles, il y a des règles en matière de journalisme. Tura les réseaux sociaux, widak-nni, hḍer ma teɛyiḍ, il y a pas de problème. Ouais, parce que c'est... Mais le journal, un journal, xaṭi, un journal, non, c'est strict. Exactement. Le lecteur, le lecteur, tu l'achètes, non, tu le lis sur Internet, c'est la même chose, tu vois. Oui, bien sûr. Ilaq ad d-tafeḍ des informations crédibles, ma ṣṣeḥ. Ah oui. Ḥaǧa, c'est bon. Absolument. Azekka nwali le contraire, umbeɛd nettwali de l'acharnement, de règlement de compte, ça nous intéresse pas. Ça nous intéresse pas. D awal lɛali. Yella yiwen, ça nous intéresse pas, lḥaǧa, tesɛiḍ problème kečč d yiwen, ruḥ régler direct, mais pas avec l'information, non, avec l'acharnement médiatique, lekdubat, manipulation, D ṣṣeḥ. Ça change. Absolument. Enfin, pour JSK, pour JSK, inchallah, nettmenni azekka, inchallah, ils vont... Oui. Ils vont cartonner. Au moins, d'avoir les 3 points. L'essentiel, oui, prendre les 3 points. Peu importe la manière. Vraiment. Oui. Il faut qu'on gagne le match. Oui. Alors, نتمنى على كل حال، إن شاء الله، هذه les buts. Eh, bien sûr, on veut bien le plaisir du match, ilaq ad nwali les buts, c'est normal, ilaq ad ilin. Inchallah, inchallah, ad ilin, ad qwun, inchallah. Inchallah, inchallah. Ayen nettmenni, inchallah, la stabilité. Je pense, yani, que ça commence, yani, même les joueurs, ils sont conscients. Oui. Ttwaliɣ belli ils sont motivés même. Oui, inchallah. L'entraîneur daɣen, il a l'air de quelqu'un qui veut bosser vraiment, il veut faire des résultats. Oui, oui, absolument. Il veut travailler. Je voulais remercier tilawin i d-intervenant tura, vraiment, sincèrement, dɣa yiwet tamezwarut i d-iqqaren, ma texṣer JSK ur ntett ara, c'est vrai, hein. C'est vrai, c'est vrai, d ṣṣeḥ. On nettuɣal, on sent, ttwalin-aɣ-d deg uxxam, ttwalin-aɣ-d ki d-walin triste. Que madame, il s'intéresse pas au sport, vraiment. Tḥemmel ara, mais ma d-wala akken, voilà, ça va. Wallah, des fois, tzaffu-yi, des fois, tetteddu-d di lebɣi, vraiment. Eh ben, Dihya-nni i d-iheḍren zgelli, tettɛic dinna, en Europe i tettɛic. Tettabaɛ JSK ar tura, tettabaɛ, elle est toujours, kif kif. Les gens qui ttabaɛen sport, ḥemmlen JSK, c'est la même chose. Absolument. Ils sont la tristesse, non, ils sont la tristesse, mais bon, ça fait partie du sport. Nekkini zzman tamɣart n yemma tettabaɛ mliḥ ayen n JSK. Tettabaɛ-it, ma kanc, ma texṣer, ça ne va pas. Tineggura-ya dayen, avec l'âge, ayen tettu akk dayen, mais, ah, bien sûr, bien sûr. Mais lweqt-nni tettabaɛ la JSK, tḥemmel l'équipe nationale, والله يعطيهم الصحة، يعطيهم الصحة tulawin-nni, vraiment. Bien sûr. Nna Jori, ma akken lukan tella madame txeddem-iyi-d akken txeddem-iyi-d des fois le contraire bezzaf. Wallah. Wallah lɛaḍim. Sur la ligne n le sport, vraiment. C'est amezwaru i d-qqaren, i d-qqaren nḥezzen ma, c'est la même chose, wallah, c'est la même chose. On subit tout ça. Bon, inchallah, inchallah, lxir, inchallah. Inchallah. Eh ben, tanemmirt-ik a Mesɛud. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa a Dda Mu, bon rétablissement, s leɛqel kan. Inchallah, tanemmirt-ik, merci beaucoup. Inchallah, le calme ad yuɣal la JSK, les bons résultats, bientôt ad yuɣal, inchallah. Et tout le monde sera heureux, sera content. Absolument, absolument. Tanemmirt-ik a Dda Mu. Tanemmirt, bonne nuit. Aya, merci beaucoup, mi d-tsawleḍ. Merci a Dda Mu, ṣaḥit, ɛla xir. Slama, slama. Asawal ɣur-wen, ma tebɣam ad d-tessiwlem, asawal ɣur-wen. Le micro est ouvert, hein, ma tebɣam ad d-tessiwlem. Alu, alu, anwa i d-issawalen? Fell-ak. Alu, anwa i d-issawalen? Aniwa? Lwennas, Lwennas. Lwennas, ansa d-tessawaleḍ a Lwennas? Si Mɛatqa. Si Mɛatqa, ɛeslama-k a Lwennas, ça va? Ass-agi ixuṣ le son ciṭaḥ a Dda Mu waqila. Wellah ar d ṣṣeḥ, nniɣ-as yetteffeɣ-d, ça va, sellem-as-id kan, a xaṭi. Selleɣ-as-id normal, selleɣ-as-id, balak keččini. Zgelli yessinyali-yi-d Naṣer, yenna-d le son cwiya. Ad nvérifier une dernière fois ma tebɣam. Ad ɣ-id-inin wid i d-ittabaɛen dihin les chats en direct, ma yella le son yetteffeɣ neɣ xaṭi. Brahim Rumi yenna-d atan 10 sur 10, donc 10 sur 10, yetteffeɣ ṣṣut bien. Alors, asawaḍ ɣur-k a Lwennas. Ah, ouais. A Dda Mu, truḥeḍ ara taggara ɣer ṭṭbib, a Dda Mu, yuma kini, ana kas-tawiḍ sin iṭurru-nni, rouge et blanc. Amek? Ur k-n-sliɣ ara, ur k-n-sliɣ ara mliḥ. Nniɣ-ak truḥeḍ ara ɣer ṭṭbib, nniɣ-ak truḥeḍ ara ɣer ṭṭbib, as-tawiḍ sin iṭurru, rouge et blanc. Ur fhimeɣ ara d acu i tebɣiḍ ad d-tiniḍ, ah? Deux billets de 100, deux billets de 100, as-tawiḍ i lmédecin spécialiste. Ah, 150. Ah, tina 100. 200 a Dda Mu tura, 200. 200 tura, ah, oui. Ruḥeɣ, la, ruḥeɣ akka leḥwayeǧ. Ussan-agi sserbayeɣ kan idrimen. Qwan wid i ɣur ruḥeɣ. Nniɣ-ak aṭas i sserbiɣ, fukken-iyi. Aql-aɣ dagi a Dda Mu, mačči d aɣbel, ur ttqelliq ara iman-ik. Voilà. Ur ttqelliq ara, ḥwaǧ aql-aɣ dagi. Ça me fait rire. Amek? Soigni kan a Dda Mu, soigni kan. Soigni kan, y a pas de problème. Ṣaḥa, ḥem waldik, merci beaucoup. Aha, ini-aɣ-d d acu ara ɣ-id-tiniḍ ɣef uzekka? Ɣef lmatch n Paradou, ncallah azekka, ɣef ayen nwala ass-agi di le journal, ma keččini d ayen i d-tewwiḍ ass-agi. Ɣef Ḥemrun, akked Buleḥya, normalement, azekka ur leɛben ara, normalement. Mais ad ilin, llan les joueurs yuɣal-d Banuḥ, yuɣal-d Ben Sayeḥni, donc azekka, ncallah, yili kan le milieu de terrain yeǧhed a Dda Mu. Ncallah, ncallah, c'est ton souhait. Le milieu de terrain yeǧhed parce que tarbaɛt n Paradou mačči d llɛeb. Tarbaɛt n Paradou, c'est une très bonne équipe. Akken qqaren akken yetma, il faut bien le joueur, même les supporters, ncallah, ad ilin rendez-vous azekka. Ad tili la réconciliation, akken qqaren akken, tixxren ciṭṭaḥ n winat-nni tikli, kecmen ara di llɛeb, winat n wiyaḍ-nni, akken qqaren akken, ad tili, ncallah, ad yili un fair play, winat, daxel le stade azekka. De toute façon, dinna yili, ncallah. Oui. Akken qqaren akken, asmi ansi nɛawen tarbaɛt n la JSK, nɛawen les joueurs, absolument, la victoire azekka, parce que nekk akken walaɣ le match uzekka, ad yili d le match ay yilin yewɛer, mais ncallah kan ad terbeḥ la JSK. Akken qqaren akken, soit avec un score 1-0, même la 1-0, pour l'essentiel, les 3 points azekka, ncallah. Ncallah, ncallah, pourquoi pas, c'est vrai. Lḥal, l'équipe n Paradou, mačči, il faut pas, akken qqaren, sous-estimer, akken qqaren, l'équipe-agi, parce que c'est une très, très, très bonne équipe. Tuɣal tedda mu di championnat, Oui. Tuɣal attan tgerrez leḥwal akken qqaren akken, attan dans de très bonnes positions, akka tella tagi, sɛan une très bonne équipe. Oui. Azekka, tarbaɛt n la JSK, s les supporters-ines, a Dda Muḥ, yezmer ad nawi, isem-is, ma ɛawnen les supporters azekka. Azekka, biɛni, les supporters, akken qqaren akken, yeččur le stade, yeɛmer le stade, très bien. Azekka d les supporters ay yawin la victoire, d acu ara imudden i les joueurs n la JSK. Cwiṭ ad awin, isem-is, akked le milieu de terrain, a Dda Muḥ, ilaq le milieu de terrain, ilaq ad yili yeǧhed i la JSK, parce que ufan-as, akken qqaren akken, le milieu de terrain n la JSK, di dernier temps-agi, ixuṣ ciṭṭaḥ. Absolument. I keččini, azekka, ad d-truḥeḍ weḥd-k neɣ c'est un groupe? C'est un groupe ara d-truḥem neɣ weḥd-k? Non, ad ruḥeɣ kan akked umeddakel-iw, a Dda Muḥend, ad ruḥeɣ akked umeddakel-iw, ad ruḥeɣ ad nwali le match, inchallah. Ur tesɛam ara dinna Imɛatqa, i tudrin, dinna, anta taddart keččini, anta lǧiha? Nekkini, la rentrée Lemɛatqa swaswa. Ah, très bien, xir nnas. Ah, mais llan les supporters dagi, aṭas i yettṣubbun, dagi, ẓra, aṭas i yettṣubbun. Nniɣ-as ma tesɛam un club de supporters, anda tettemlilem akkagi, neɣ mazal ur tesɛam ara yakini? Ur k-skiddibeɣ ara, ur ḥṣiɣ ara, mais normalement llan ahat ad yili llan, non? Ur k-skiddibeɣ ara, aucune idée di ccɣel-agi. Mais peut-être, ma akka d-iqqar akka, llan akka, balak, inchallah, amar ad d-ifk, akken qqaren akken, ad iferreq ɣef les quotas, isem-is, les tickets, isem-is, les tickets, isem-is, sur les communes. Peut-être, inchallah, ad yili jdid, inchallah. Inchallah. Voilà. Mais est-ce que, inchallah, ad yili, inchallah, kan est-ce que tarbaɛt n la JSK ad tekcem, akken qqaren akken, parce que, wallah, akken, Muḥend, l'équipe n Paradou, c'est une très bonne équipe, hein, mačči akken qqaren akken. La JSK, la JSK, nekkini umneɣ azekka ma llan les supporters, akken qqaren akken, iɛawnen les joueurs, ẓra, akken qqaren akken, les supporters, inchallah, ad d-awin la victoire. Eh ben, inchallah, inchallah, ad terbeḥ la JSK. Xas nekkini, à mon avis, ilaq ad sen-qqaren i terbaɛt n la JSK, ad ten-ttweṣṣin, les joueurs surtout, belli le Paradou, c'est rien du tout. Ilaq ad qqaren, c'est rien du tout, l'essentiel, kunwi, ilaq ad tleɛbem votre statut de grande équipe, de grand club, et cetera. Mačči ad ttxezziren, est-ce que teshel l'équipe-ina neɣ teḍɛef? Ilaq daymen teǧhed la JSK. Akka ilaq ad sɛun deg uqerray-nsen akkagi. Ilaq win ad d-ikecmen, ajwar ad d-ikecmen la JSK, ad iẓer belli c'est une grande équipe, c'est un grand club. Belli ur yettagad ara tarbaɛt ara d-iruḥen ad telɛeb yid-s. Voilà. Kina déjà nehḍer, la dernière fois, belli tarbaɛt n la JSK, c'est une grande équipe aseggas-agi. Sɛan un groupe d lɛali mliḥ, mliḥ. Mais les joueurs, icwiɛin ad kecmen, akken qqaren akken. Tura, ẓriɣ, inchallah, akken azekka ad ilin, akken qqaren akken, le moral au beau fixe, akken qqaren akken. Inchallah. Tarbaɛt n la JSK, xas ur ttaggaden ara aseggas-agi. Inchallah, akken les supporters, inchallah, ad ilin, ad ɛawnen les joueurs. C'est tout. Baqi les joueurs, sɛan une très bonne équipe, même nekni ad d-awin. Tanemmirt a Lwennas, merci beaucoup. Ad nɛeddi ar wiyiḍ. Aya. Aya, merci beaucoup. Merci mi d-tsawleḍ. Aya, ɛla xir. Asawaḍ ɣur-wen, ma tebɣam ad d-tawim, ula d kunwi, le micro est ouvert. Azul, azul, azul. A Muḥend, amek tettiliḍ? Ça va, lḥemdullah. Anwa i d-isawalen? Ṭariq deg Ferḥunen. Ṭariq deg Ferḥunen, ala slama Ṭariq. Fkiɣ-ak un carton rouge dernièrement. Mbeɛd, bon, après l'exécution de la sentence, ǧǧiɣ-k ad d-tuɣaleḍ. Voilà. Donc, il faut rester dans les règles, a Ṭariq. Akka. Ah, bien sûr. Nemsefham. Bien sûr, a Dda Muḥend, obligé. Voilà. C'est une émission, tesɛa les règles-ines. Ad d-tekkiḍ, ma teccḍeḍ, mačči ttunɣin ara akken-nneɣ, akken fkan carton jaune, un carton rouge, ad truḥeḍ ad tɣibeḍ kra, ad d-tuɣaleḍ, et ainsi de suite. C'est que les règles. Akka am championnat-agi le football. Akka. La règle de la suspension, de l'exclusion, kulci yella. Voilà. Acu ara ɣ-d-tiniḍ a Ṭariq ɣef le match uzekka? Le match uzekka, ad nerbeḥ 4-0, Dda Muḥend. Anɛam? Ad nerbeḥ 4-0. Ah, akka tura a Ṭariq, nekk yid-k ad nuɣal d imeddukal. Ad k-id-sferḥeɣ. Ah, oui, oui. Officiel. Xaṭer ad k-id-ṭṭfeɣ azekka, i k-d-ssawiɣ, ad k-id-ṭṭfeɣ, i d-tiniḍ belli, tenniḍ-iyi-d 4-0. Xlaṣ, xlaṣ, ncallah. Yezmer lḥal, parce que le football, c'est pas une science exacte. Yezmer lḥal kter, ah. Kter ur cukkeɣ ara, mais tlata-agi ḍemneɣ-ten. Tlata-agi ḍemneɣ-ten-id, wis rebɛa-agi rniɣ-t-id kan akka sɣur-i. Eh ben, très bien. Dayen, nekk d Ṭariq, officiellement, on est amis, ya. Mais ma yella ur d-wwin ara 4-0, terwi gar-aneɣ, ah. Ah, d acu kan i d ḥaǧa kan, ncallah, ur ẓriɣ ara, Ben Caɛri, est-ce que ad ilɛeb azekka neɣ ur ilɛeb ara? Ncallah ad ilɛeb, pourquoi pas. Pourquoi pas, pour remonter le moral-ines, voilà, ncallah ad ilɛeb, pourquoi pas. Ma yezmer. Xaṭer ma yelɛeb, ad ten-sbedden akk d lɛerfin, les milieux offensifs, ad k-d-iniɣ ṣṣeḥ, Oui. Ad yeɛra les équipes akk, ad yeɛra akk l'équipe i ileɛben, ad yeɛra, ad sen-yeɛra, parce que ad ilin des milieux de terrain bien dessinés yid-sen. Umbeɛd après zdat-sen ad yili winnat, ad yili Tufiq Ɛeddadi, daɛen, c'est un bon joueur. Oui. Après zdat, évidemment, l'entraîneur i yeẓran. I yeẓran, bon, les joueurs i yellan wejden di lweqt-nni. Mais sin-agi-nni, lhan ad leɛben. Absolument, absolument. Mais normalement, Juma akked Ṭubal, normalement ad leɛben. Normalement ad leɛben. Parce que sɛan ara un problème de santé, neɣ de blessure, neɣ ayen, am Ṭubal, am Juma tura, ça va. Juma d'ailleurs, iḥar. Mais Juma, ma yedda ṣṣeḥ, c'est un très bon avant-centre, oui. Mais c'est un très bon, c'est un très bon joueur, absolument. C'est un technicien, yettplaṣi iman-is. Ah, oui. Ccɣel, yeqqim acḥal ayagi ur yelɛib ara. Ah oui, yessen ad yeplaṣi iman-is, yessen ad yettuci aballon, yessen ad yedistribuer aballon. Voilà. Yesɛa-tent akk les qualités. Nekk walaɣ-t akka zdat-i, akka à 2 mètres zdat-i, ttwaliɣ comment il maîtrise le ballon, amek i t-yesɛedday, c'est pas donné à n'importe, ḥaca les grands joueurs i yettrépondin akkenni, hein, i yettaken les ballons akken. Leḥwayeǧ, ixeddem des choses di les matchs, walaɣ-t, bon, les matchs-agi ineggura, iban-d. Ah, mazal, mazal ad d-ibin, mazal ar zdat. Mu terẓin ara, mu tuqimen ara, c'est-à-dire, ẓriɣ amek les coups bas ttilin, le football, hein, les coups bas ttilin. Ncallah. Ncallah, azekka ad imarki minimum deux buts. Bac ad ilansi yis. Ncallah, ncallah ad ilansi akken yetlaq. Qqaren-ak kan Paradou, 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 mbeɛd ttaggaden-tt yimdanen. Akka am tinna, tessneḍ tinna n Ǧeḥḥa, tessneḍ tinna n Ǧeḥḥa. Ad k-d-ḥkuɣ taqsiṭ n Ǧeḥḥa. Iruḥ-d ar tejmaɛt, yexẓer, yexẓer, iwala ulac amkan anda ara yeqqim. Dɣa yenna-yas: "Ay arrac, rewlet, rewlet, yetteddu-d yizem." Dɣa arrac-nni rewlen merra. Umbeɛd yenna-yas: "A baba, baba, ḥader," walan-t. Dɣa yerwel ula d netta. Tfehmeḍ amek? Iger-d lekteb, yumen-it d netta. Voilà. Allah ak-yeɛfu, d asexdam. Alors, Paradou, c'est une école, c'est une, ṭebṭeb. La, ma yella la JSK tleɛɛeb bien, tkarbiru, wala wi as-id l'école, yiwet l'école neɣ snat, kif kif. Paradou tesɛa aseggas-agi problème, c'est le même problème i tesɛa nettat d l'USMA. Takti d-yenna, ad d-iniḍ balak d ṣṣeḥ. Tesɛa problème di l'axe, tesɛa problème di l'axe. Ẓriɣ ara, wallah ma ẓriɣ. Les questions précises, ur kent-ssineɣ ara mliḥ, ha? Ouais, l'USMA aseggas-agi-nni, la majorité les buts-is merra, c'est l'axe-ines akk i s-d-kkan. Wala di la Ligue des Champions, wala ma mi yuma contre Tiasit, wala les matchs akk tleɛɛeb, akken même Paradou n'est pas fort, aseggas-agi. Ayen i f-ik-d-nniɣ zemren ad awin rebɛa. Ncallah. Ncallah, Ṭariq. Ncallah. De toute façon, ferḥeɣ. Tuɣal-d lehna. Ncallah. Tuɣal-d lehna. Tanemmirt a Ṭariq. Tanemmirt. Normalement. Akka, a Muḥend. Tanemmirt-ik. Bonne nuit. Aya, bqa ɛla xir. Tanemmirt. Merci beaucoup. Aya, beslama. Donc, akkagi, sslam di Ṭariq deg Ferḥunen, yella Ḥamid diɣen yessawal-aɣ-d syenna. Ya salama, azul fell-awen. Azul, arǧu ad nsel i jingle-nneɣ. Lɛeslama, anwa i d-yessawalen? Ḥamid, Ḥamid si Tizi Wezzu. Ḥamid di Tizi Wezzu, lɛeslama-k, ça va? Allah yesselmek. Lḥemdullah. Akka, ad d-nefk tamuɣli ɣef lmatch-agi n wazekka. Ih, amek i tettwaliḍ a Ḥamid? Amek i ttwaliɣ, ur sɛin ara lextyar nniḍen, ur sɛin ara ccwal nniḍen, aṭas i xesren les matchs. Wallah. Obligé ad rebḥen azekka. Ah oui, hein? Ccafuɛa-k, ad tettusuḍ. Ṣaḥ, mazal, mazal tugad ad yi-tserreḥ tusut-akini. Ad nerbeḥ, baba Rebbi, ad nerbeḥ avec un score pour rendre la réponse i widak-nni i yeqqaren l'équipe. Oui, oui, oui. Wa ad neqqim usawen, parce que aṭas n les équipes i yellan, Absolument. La Sṭif, Mouloudia, l'USMA, oui. JSK, CRB, safi tura yeqqaren deg les boîtes. Aṭas, Bɣant ad qeḍɛent, bɣant akk ad qeḍɛent. Bien sûr, tura win iruḥen c'est fini, truḥ. Yenna-yak Nassim Ben Abderrahman, l'entretien-nni yexdem Nassim Ben Abderrahman, le DG de la JSK, akked la chaîne 2, yenna-yak nekkni, l'essentiel, la JSK, daymen ad ttekki dans une coupe africaine. Soit la Ligue des Champions, soit la Coupe de la CAF. Ilaq daymen ad tili akkenni, ça veut dire ad tili gar tlata timezwura, ur ilaq ara ɣ-yekkes yiwen amkan-nneɣ. Voilà. Bien sûr, wagi d amezruy-nneɣ, d amkan-nneɣ wagi. Ur ilaq ara ɣ-iruḥ umkan-nneɣ. Absolument, oui. Bien sûr, l'histoire nekkni, ilaq joueur ilɛeb d la JSK, ilaq ad yesɛu déjà, ilaq ad yesɛu la volonté-nni belli la JSK tleɛɛeb la Coupe d'Afrique. Absolument. Ad yesɛu paradis-agi ur tettmuqil ara l'équipe. Ilaq d nutni ay muqlen la JSK d l'équipe. Nutni ay yuggaden la JSK. Absolument. Ajwar la JSK, paradis-agi ɣur-s, ulac s ara yeḥsab. La bali, ad tt-nbali. Ncallah, ncallah ad terbeḥ azekka. Ncallah. Hada Muḥend, ncallah azekka di lestad. Allez. Nekki wallah, j'ai l'espoir belli ad terbeḥ avec un large score. Waḥed 3, 4, c'est possible. Ah, non, 2-0 f sawan yelha score. Pour moi, 2-0, c'est bon. Oui, oui, oui. Lmuhim ad nerbeḥ, ncallah, ihi. Azekka di lestad. Tanemmirt a Ḥamid, merci beaucoup. Aya, bqa ɛla xir. Aya, slama. Ḥamid i d-issawlen daki di Tizi Wezzu. Asawaḍ ɣur-wen, ma tebɣam ad d-tekkim, aql-aɣ. Lmusiqa-yakini n umeddakel-nneɣ Yidir Blali. Allô, allô. Allô. Azul, lɛeslama. Azul. Azul. Ilaq ad tesmeḥsiseḍ ɣur-neɣ, ur tesmeḥsiseḍ ara ar anda tebrunciḍ l'émission. Tesmeḥsiseḍ-aɣ-id directement. Oui. Ilaq ad tesmeḥsiseḍ directement. Aql-i sur Viber tura, non? Voilà, sur Viber. Hḍer-d yid-neɣ directement. Voilà. Ah, d'accord. Voilà. Amek? Anwa i d-issawalen i d-tenniḍ? Awa, xaṭi, mačči akkagi, on va couper akkagi. Ssawleɣ déjà sur mobile. Neɣ isem-iw Sliman, Tamenrasset. Amek? Ad k-id-qqareɣ, imi ara nhedder yid-k, ttmeḥsis-aɣ-id s Viber, ur ttmeḥsis ara ar la télévision neɣ ar wanda tebrunciḍ ayen-nni. Mulac, ça ne colle pas. Ah, non. Ad d-ɛawdeɣ, neɣ amek? Non, hder directement yid-neɣ. Ma tettrajuḍ, ay ma tesliḍ le retour d'écoute anda nniḍen, c'est pas ça. Parce que selleɣ en double, selleɣ seg micro. Ur sell ara en double, non, ttmeḥsis-aɣ-id i nekkni. Directement, on est en discussion, hder-d yid-neɣ, umbeɛd tinna en double ad d-teffeɣ deg micro, tinna c'est autre chose. Ah. D'accord, ok, ok. Parce que mulac akkagi, on peut pas dialoguer akkagi. Selleɣ iman-iw ar din. C'est pas normal. C'est pas normal, mačči akkagi. Asawaḍ ɣur-wen, ma tebɣam ad d-tessiwlem, aql-aɣ srid seg Tizi Uzzu. Allô, allô. Allô. Azul a Dda Muḥend. La slama, Ibrahim waqila, yak? Ibrahim Rumi, c'est pareil, oui. La slama-k a Ibrahim, ça va? Allah yesselmek, ça va, ça va a Dda Muḥend? Ça va, lḥemdullah, aql-aɣ. Semman-t ya. Lḥemdullah, lḥemdullah Rebbi. Aywa. Amek, d acu ara ɣ-d-tiniḍ? Le match uzekka. D'accord, a Dda Muḥend, mi ad zwareɣ kan yiwet lḥaǧa. Je remercie beaucoup à la commune de Ɛin Zawiya. Yerran tajmilt i yimjuhad. Ɛerḍen-d les anciens joueurs de la JSK, xedmen un match, yeɛṭiha-ten ṣṣeḥḥa. Ah bah, très bien. Merci beaucoup, beaucoup, i Ɛin Zawiya. I lweqt i tt-xedmen, i lweqt i tt-xedmen. Nɛam? I lweqt i tt-xedmen, ini-aɣ-d, smekti-yaɣ-d i lweqt. I ssmana-agi, icbeḥ-d Rebbi s diḍli a Dda Muḥend. Ih, nesla akka i Dderɛ Lmizan, ayen ur t-ẓriɣ exactement. Oui. Wala nekkini sur vidéo, oui. Oui, oui, maɛlic, maɛlic. Ruḥ, allez-y. Akka tt-xedmen, ur ẓriɣ ara kan melmi tt-xedmen, ma lǧemɛa neɣ ssebt. Twalaḍ la différence gar un journaliste yiwen am kečč a Brahim. C'est que normalement, bac ad d-tehḍreḍ sur un événement, ilaq ad tawiḍ i lweqt yeḍra, ɣef acḥal yeḍra, anwa iḥeḍren, anwa akka, anwa akka. Tfehmeḍ amek? Mačči kan ad d-tiniḍ tajmilt i Ɛin Zawiya, mbeɛd qu'est-ce qui s'est passé, nekkni ur neẓri ara. Nekki ur ẓriɣ ara belli Ɛin Zawiya, ayen at, les anciens n la JSK ttwaɛerḍen-d ilmend n wass umeɣras n ccuhada, gar-asen yella-d Ɛibud, iḥḍer Ɛibud, d'ailleurs steqsan-t-id dinna dans un journal. Voilà. Justement, walaɣ-ten, justement, ad k-d-iniɣ, d'ailleurs, déjà yella yiwen n joueur a Dda Muḥend. Non, xaṭi, xaṭi, a Brahim, a Brahim, qqimeɣ i le sujet, qqimeɣ i le sujet, leɛnaya-k. Ur ɣ-ttawi ara, apparemment, ur tmaîtriseḍ ara la situation, donc c'est pas la peine d'en rajouter. Akka. Ur teẓriḍ même pas l'événement, anda yeḍra, acu ɣef yeḍra, wi t-id-yorganizin, wi d-yorganizin l'événement-agi, ini-yi-d kan. C'est la commune n Ɛin Zawiya. Non, tɣelṭeḍ. Amek? Mačči d la commune n Ɛin Zawiya. À quelle occasion i t-id-xedmen, i t-id-organizi Ɛin Zawiya? Exactement, ur ẓriɣ ara acuɣer xedmen ara tajmilt, am s-qqaren, i ccuhada, voilà. Ah, twalaḍ, donc la journée du chahid. Ah, twalaḍ, la journée du chahid. Ur tt-tbiɛeɣ ara nekkini mliḥ. Ilaq ad s-tebɛeḍ, mi ara d-tehḍreḍ sur un événement, a Brahim, ilaq ad d-tawiḍ tous les détails. D'accord, d akken tesɛiḍ lḥeqq. Ah, c'est comme ça. Mula, c'est pas la peine d'en parler. Neɣ hḍer-d kan akka sin wawalen u tɛeddi. Voilà. Ini-aɣ-d tura azekka le match, d acu i tettwaliḍ deg-s? Le match acu ad waliɣ deg-s? Nekkini walaɣ d-iniɣ, ncallah kan, les joueurs ad ilin kecmen-d, ad ilin l'état yelhan, physiquement, moralement, oui, ad xedmen un bon match, ad rebḥen. Oui. D akka i yezmer ad d-nini. C'est normalement l'essentiel, ccɣel akka i yilin. Oui. Ma yili sɛan acakida, ad ilin physiquement yelha, le moral yersa, automatiquement ad rebḥen. U les supporters, d acu le rôle des supporters? Pour les supporters, acu ad d-nini, s kra n win iruḥen ar stade, ad yexdem belli di lbal-is, yekcem ar stade, yekcem ar twacult-is, yekcem tella la famille dinna, tella la famille-nsen dinna, ccɣel am akken yekcem ar uxxam. Oui. Ad yissin acu ad d-ihḍer. Oui, oui. Ad yirespecti l'équipe complètement. Oui. Mačči kan ḥaca l'équipe, l'entraîneur, staff technique, ma s-qqaren, les joueurs, ilaq ad yili leqder. Oui, absolument. Ad issin acu ad hedren, ad issin wacu ad d-inin, ad ilin zeffir l'équipe-nsen, ma yehda-ten Rebbi, ncallah, awal d aẓidan. Ur s-yeqqar ara belli yekcem weḥd-s ar stade, neɣ yekcem d umeddakel-is, ad ixdem belli di lbal-is yella ɛemmi-s dinna, yella lǧar-is, yella xal-s, balak ad yili baba-s. Absolument, d awal lɛali. Ilaq ad xedmen acu-agi-da, ilaq ad sersen lehna. Oui, absolument. Ad encouragen mliḥ l'équipe-nsen. Ncallah ad nerbeḥ. U ttmenniɣ, ncallah, akka d-teqqareḍ akka keččini, score ad yili yetqel. Ncallah ya Rebbi, ncallah ya Rebbi ad tili ccɣel am akken zik. Zik tuɣ Tlemsan asmi tuli Dda Muḥend, normalement cfiɣ. Les matchs akk trebḥ-iten, surtout i stade-nnes. Oui. Akk trebḥ-iten. Iwweḍ-d à la JSK, ur cfiɣ ara kan score acḥal. 5-0, neɣ stop 7-1. Voilà, eh oui. Les années 80 mi tuli. Tleɛɛeb, tettagad, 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 tiweḍ JSK stoppat. Am nettat am cclef. Eh ben, très bien. Tanemmirt-ik, merci beaucoup, Ibrahim. Aya, merci, Dda Muḥend, yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Aya, aya, bonne nuit. Aya, ɛla xir. Merci beaucoup. Asawaḍ ɣur-wen, ma tebɣam ad d-tekkim, aql-aɣ dakini. Allô? Allô, azul a Dda Mu. Azul, lɛeslama. Anwa i d-yessawalen? D Ɛmiruc i Paris. Ɛmiruc i Paris, lɛeslama-k Ɛmiruc, ça va? Amek tettiliḍ? Ad d-yefk Rebbi ccfa a Dda Muḥend. Ṣaḥa, rḥem waldik. Ça va, lḥemdullah, wellah, ça va, lḥemdullah. Ça va, ça va, ça passe, ça passe. Bien sûr, inchallah. Neḥwaǧ-ik a Dda Muḥend. Tanemmirt-ik, merci beaucoup. Ça m'encourage. Aywa. Donc, azekka la JSK telɛeb, ad yaɛer ciṭuḥ lmatch a Dda Mu. Wallah. D'après, voilà, dayen nettwali tout, le pack, nekk ssawleɣ parce que lliɣ win i k-yennan l'axe, le Paradou, sɛan un problème, je pense pas, hein. Wallah. Mais ma yella le Paradou yeǧhed à ce point, ma yella le Paradou yuɛer à ce point, d acu i t-yeǧǧan en deuxième position, eh? Tura ak-d-iniɣ, parce que le Paradou leɛben la Coupe d'Afrique. Eh oui, nekkni nleɛb la Coupe d'Afrique, aql-aɣ en troisième position. Mais semmeḥ-iyi, tura leɛben la Coupe d'Afrique. Ils étaient, zeɛma, sɛan l'espoir ad tt-awin et tout. Voilà. Eh oui, nekkni, nous sommes dans la même situation. Nous sommes dans la même situation. Nekkni aql-aɣ en troisième position. Ur newɛir ara, nutni en deuxième position weɛren. La, takini ma fehmeɣ-tt. Ẓer amek i Nekk ak-d-iniɣ, a Dda Muḥend, ad k-tt-fehmeɣ, ad k-tt-fehmeɣ. Parce que nekk walaɣ déjà le match contre l'USMA, amek leɛben. Xesren, d'accord, xesren 1-0, mais leɛben un beau football, ils pratiquent un beau football. Oui, nekkni nleɛb aṭas n temliliyin, telɛeb bien la JSK, mais texṣer. Nekkni, a Dda Muḥend, nesɛa une très bonne équipe. Mais le problème, c'est l'emplacement. Nesɛa un problème, le milieu de terrain. Nutni, le milieu de terrain-nsen, il est riche. En plus, c'est des athlètes, ils sont vifs. Oui. Tfehmeḍ? Deux passes, atni kecmen les buts. En plus, sɛan les deux ailiers, amek i s-qqaren, Buzuq-nni, plus Rajem. C'est des excellents joueurs. Il faut faire attention sur les ailiers. Normalement, azekka Zeɣdan neɣ Mibarek ma yelɛeb, ilaq ad ɛassen mliḥ les deux joueurs-agi. Après, sɛan même nutni, sɛan les arrières-nni-nsen. Le deux, le trois, amek i s-qqaren, isem, Ḥemmudi plus wayeḍ nniḍen. Nutni ma d-uɣalen ar deffir, keččmen à l'axe, donc ttaǧǧan les espaces. Oui. Nutni ilaq ad ten-nلعب plus sur les ailes. Oui. Ẓriɣ ara ma tfehmeḍ-iyi. Eh, fehmeɣ-k, fehmeɣ-k. Azekka ilaq le milieu-nneɣ, au moins ad nesɛu trois le milieu. Oui. Ilaq ad sen-naččar le milieu, mačči Saɛd Dadis, Lɛerfi, Ad renforcer le milieu. Ilaq ad renforcer le milieu. Ilaq ad renforcer le milieu. Le milieu, ma yuɣal Ben Caɛira, icubba Rebbi, Ben Caɛira Lɛurfi, c'est bon. Absolument. Après, c'est surtout, voilà, la touche n Ṭubal, plus Juma et tout. Franchement, Dda Muḥend, problème dagini. La touche n l'entraîneur. L'effectif tella, les joueurs llan, c'est des excellents joueurs, la JSK. Mais imagine, azekka asen-placin schéma tactique lɛali, ad rebḥen. Ncallah, ncallah. Dommage kan waqila Ḥemrun ur ileɛɛeb ara azekka. Azekka Ḥemrun, ad k-d-iniɣ, parce que tura, Dda Muḥend, avec les trois recrues-agi-ni, les places, ils sont chers, hein. Oui, oui, c'est vrai. Dderradji yezmer ad yaf iman-is i le banc de touche. Oui, oui. Ṭubal yezmer, Ben Sayaḥ neɣ Ḥemrun ad yuɣal i le banc de touche. Oui, d ṣṣeḥ. Wayeḍ nniḍen isem-is Buleḥya, c'est un élément, c'est un excellent. Mazal kan, ziḍ, mazal kan ad markin Juma, Ḥemrun ad markin, après ça y est, hein. La machine ad tdémarrer. Absolument. Azekka, on espère, azekka, Ncallah, ncallah. Ad kecmen au complet, ad xedmen un match plein, et on va gagner, Dda Muḥend, t'inquiète pas. Tanemmirt-ik. J'ai un pressentiment. Tanemmirt a Ɛmiruc, merci beaucoup mi d-tessawleḍ. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa, Dda Muḥend, bon courage, bonne nuit. Merci. Aya, merci beaucoup. Merci beaucoup a Ɛmiruc, d-issawlen di Fransa, d-issawel Ɛmiruc. Tanemmirt-ik. Azul a Samir, lɛeslama-k. Azul a Dda Muḥend. Amek i tettiliḍ? Ça va? Ça va, akken, Rebbi Allah, lḥemdullah, i keččini? Ça va, lḥemdullah, aql-aɣ. Ça va, on reprend. Lḥemdullah. Normalement, teḥliḍ ciṭuḥ, ncallah. Ça va, cwiya. On peut dire, aql-i à 80, 75, 80%. Mazal-iyi waḥed 20%. Voilà. Ad yesḥel Rebbi imuḍan. Ncallah, ncallah. Amek, d acu ara d-tiniḍ? Saɛid, nekkini, si vous me permettez, ad d-uɣaleɣ ɣer yiḍelli bac ad démarrer i wass-agi. Ruḥ. C'est juste à titre d'information. D'accord. Donc, d'accord. Muḥend Saɛid, concernant le cas n Zelfani, iḍelli, c'est-à-dire, llan wid i k-yeqqaren, ils ont fait une exception, ils ont pas fait une exception. Oui. En 2015, Muḥend Saɛid, la FAF, Fédération algérienne, oui, elle a fait l'exception uniquement pour les ex-internationaux. Belli zemren ad entraîner une équipe à la Ligue 1 sans avoir le diplôme ni le CAF A. D'accord. C'est à titre d'information. Oui, oui. Umbeɛd lḥaǧa tis snat, a Dda Muḥend Saɛid, tura bac ur neskiddib ara ɣef yerwiḥen-nneɣ, quand même, yettsemma lmatch uzekka ad tili d timlilit meqqren s wazal-is. Oui. Nekkini leɛqel-iw, a Dda Muḥend Saɛid, azekka yecba-yi-d Rebbi beaucoup plus, c'est le tactique qui va gagner. C'est-à-dire l'entraîneur qui maîtrise un très bon tactique. Bah oui. D netta ara irebḥen, parce que Paradou tesɛa les joueurs, JSK tesɛa les joueurs. Oui. Paradou tesɛa bien sûr un effectif riche, y compris la JSK, même nekkni, Allah ibarek, lḥemdullah, nesɛa un effectif riche. Oui, oui, absolument. Donc, beaucoup plus, nekkini leɛqel-iw, a Dda Muḥend Saɛid, la clé de la victoire, attan, il se résume dans deux choses. Oui. Bien sûr, sur le plan technique, akked diɣen, a Dda Muḥend Saɛid, le grand public, neɣ ncallah iḍmeɛ ad iqdem le rôle-ines dès la première minute jusqu'à la fin n winat, même le grand public, neɣ le joueur numéro 12, il pourra changer pas mal de choses di la rencontre, ncallah. Absolument. Absolument. Akken diɣen, j'invite, a Dda Muḥend Saɛid, l'ensemble d'assistance à faire un vibrant hommage i Ben Cɛira, fell-as yeɛfu, ad yerḥem Rebbi tigerdatin-nni-ines, Absolument. Yeǧɛel Rebbi di lǧennet. Parce que quand même, yettsemma, a Dda Muḥend Saɛid, à travers le monde entier. Oui. Un décès, ça signifie, c'est-à-dire leḥzen. Absolument. C'est pour ça que j'interpelle la conscience de tout le monde à rendre un hommage vibrant i Ben Cɛira. Oui. Ma d keččini, a Dda Muḥend Saɛid, il me semble tusut i mazal tettusuḍ. D awal lɛali. Anɛam? Eh, d awal lɛali. Ṣaḥ, nniɣ-ak-id ma yella tusut-nni, a Dda Muḥend Saɛid, d acu ara txedmeḍ? Ur d-sliɣ ara mliḥ. Maɛlic, c'est pas méchant. Nniɣ-ak tusut-nni, teẓriḍ acu ara txedmeḍ? Ruḥ. Ad tkemmleḍ toujours ɣef l'idée de Ben Cɛira, donc ur d-sliɣ ara mliḥ. Maɛlic a Dda Muḥend Saɛid, c'est pas méchant. Nniɣ-ak ma yella d tusut-nni-inek, teẓriḍ acu ara s-txedmeḍ? Ad teṭṭfeḍ taḥebbuyt n lleft. Ad tt-tḍeqqreḍ ar daxel, la yessetma-s tura. Ad tt-tesfureḍ di tseksut. À condition ur tettfuru ara à 100% a Dda Muḥend Saɛid, c'est demi-cuite. C'est-à-dire ur tettewwa ara alamma la manière-nnes wacu tesfuruḍ. Donc, ad s-txedmeḍ la même méthode am tqarṣt-nni leɛwama. Ad tt-tfetḥeḍ, ad tt-tessiyeḍ, ad tt-id-tvidiḍ i merra, ad tt-teččareḍ soit le sucre glacé neɣ d tamemt. Très bien. Anef-as akkenni a Dda Muḥend Saɛid, dans l'espace de 30 minutes, maximum à 40 minutes, sew le liquide-nni, de préférence que ce soit à jeun, surtout la matinée, bac ad teqcer beaucoup plus tusut-nni a Dda Muḥend Saɛid. Inchallah, je vais essayer, je vais l'essayer. Voilà. Sinon, a Dda Muḥend Saɛid, ad wen-d-iniɣ bonne nuit et bon courage. Tanemmirt-ik. Merci beaucoup. Nniḍen, inchallah. Ṣaḥit. Merci. Aya, bonne nuit, Samir. Ad d-yefkan le conseil. Azul. Azul. Allô? Oui, oui, ad k-nsel a Ɛli. Azul a Dda Muḥ. Amek i tettiliḍ a Ɛli, ça va? Ça va, Allah, alḥemdulillah. Keččini, ça va? Ça va, alḥemdulillah. Tura teḍra-d akka, ayen at dakini, tiswiɛin ur selleɣ ara mliḥ. Tiswiɛin ur selleɣ ara mliḥ. Nniɣ-ak tiswiɛin ur selleɣ ara mliḥ. Alors, ad d-yini yiwen lḥaǧa, ad s-iniɣ d ayen lɛali. La, d ayen lɛali. D'accord. Alors, Samir yenna-yi-d kac ḥaǧa qui est sorti du sujet, ɣef wayen i d-ihedder. Kenwi ad tkemmil d afina, nniɣ-as d ayen lɛali, parce que Samir toujours d ayen lɛali. Mbeɛd yenna-d amek? Nniɣ-as d acu i d-tenniḍ? Iɛawed yenna-yi, nniɣ-as, ah, d'accord. Ur sliɣ ara, tiswiɛin ur selleɣ ara, akken iniɣ d ayen lɛali. Alors, ddwawi-agi n tmurt, c'est vrai, hein. Oui. C'est vrai, llan ddwawi n tmurt, franchement, am ubeḥri, par exemple, abeḥri ma akka thelkeḍ abeḥri n wudem. Oui. Am arraw, par exemple, ad helken akka abeḥri n wudem dagini, ssetti-ten-id sskeṛ daxel lemqeyyi. Ad terreḍ sskeṛ ar daxel lemqeyyi, ad t-tesseḥmuḍ. Oui. Iraggen-nni, d acu ilaq ad yili yesberber, ma ilaq ad yili iɣum, iɣum, kkes litra uqerruy-is, ad s-tegreḍ lemqeyyi-nni, ad isfuḥ akk, ad isfuḥ akk rriḥa-nni, ad s-tekkes ubeḥri, oui, hein. Direct, tagi jerrbeɣ-tt. La, la, ilaq ad nregrouper akk les recettes ki d-tefkam akkagi, ad tent-nexdem sur une vidéo, wala d ṣṣeḥ, ad tent-nexdem sur une vidéo. Ouais, c'est vrai. Yiwen yesɛa un problème, ad tent-id-yuxem. Tefka-d, yefka-d déjà une première recette. Ruḥ. Ur ttruḥun ara medden ar ṭṭebbat, amek i ttdawin medden, s yeḥwayeǧ akk merra, ttdawin. Les astuces akk merra. Absolument. Iba tagini, lḥaǧa, jerrbeɣ-tt, i warraw, par exemple, ad sen-sbureɣ akkini, lḥaǧa, ifici, neɣ lfuḍa, akka f uqerruy-is, yettma ad tt-terreḍ ar daxel, sima ad t-id-tekkseḍ i lgaz, i sskeṛ-nni, ad t-id-tekkseḍ akka, ad yesfuḥ, ad yesfuḥ akk iraggen-nni, wallah ara yiwet tiyita. Jerrbeɣ-asen tagini yiwet tiyita, yettkasen ubeḥri-nni n wudem, dayen. Ad tt-nseyyi, ad nseyyi, on va voir. Après, ma d tusut, c'est vrai, la wid yettafen ar tamemt, la wid yettafen ar zzit tmurt, ça dépend. Ça dépend. Ad nuɣal ar lmatch uzekka, a Ɛemmi Muḥ, d acu la recette? D abeḥri yuɛren azekka. D abeḥri yuɛren azekka. Ilaq ad s-d-naf ddwa-ines i lmatch uzekka. D abeḥri amanna. Ilaq ad s-yaḍ Samir ad k-d-yefk la recette-agi i lmatch uzekka. Ur d-itteffeɣ ara mliḥ ṣṣut-ik, tettqerrib ar umikru, ha? Microphone-inek. Allô? Iwakken ad tesleḍ-iyi-d? Ça va, c'est mieux. Neɣ ilaq ad s-yaweḍ, ad d-iɛawed Samir, ad s-yaweḍ ad k-d-yefk la recette n lmatch uzekka. Voilà, la recette ubeḥri amanaɣ. Bon, d acu ad d-nini, ziḍ Paradou tleɛɛeb, tleɛɛeb akken tenniḍ, ad s-d-yini, d acu classe dernière merra. Oui. Paradou tdémarré avec cinq joueurs, iruḥen les vedettes. Meilleur buteur, meilleur milieu de terrain. Ruḥen-asen. Oui. Donc, Paradou, c'est un club i yettformin les joueurs. Donc, am tt-id-leḥqen cwiya, am akken ad teẓẓuḍ lḥaǧa di tferka-nni, ad d-taweḍ tura. Oui. Donc, ilɛaben-nni merra d-sulin, leḥqen-d tura. Mais meḥsub-ik ur ten-ttawi, axaṭer Paradou tleɛɛeb un ballon. Ur tettɣimi ara la défense, neɣ tleɛɛeb un ballon. Donc, ma tufa-d l'équipe am nettat tleɛɛeb un ballon, ad tt-terbeḥ facilement. Oui. Donc, JSK ma tleɛɛeb un ballon azekka, les supporters, ilaq ad neḍmeɛ di les supporters ad ilin ar yidis n la JSK. Oui. Ilaq ad tt-supportin am akken tt-supportin zik, ceǧǧɛen les joueurs bac ad sen-fken la volonté. Yezmer ad ten-nerbeḥ, parce que nerbeḥ-iten l'aller, nerbeḥ-iten 3-0. Donc, xas nerbeḥ-iten, mais ki qqaren yuɛer 3 neɣ 4-0, même premier match-nni, ulac i yumnen ad nerbeḥ Paradou di Boulogne 3-0. 3-0, voilà. Donc, nerbeḥ-iten 3-0 le premier match, deuxième match-agi-nni, la JSK, yezmer ad ten-nerbeḥ, yeɛni. Yezmer diɣen ad ten-nerbeḥ, y a pas de problème. D acu kan les supporters, ncallah, ad ilin côté les joueurs. D aya kan ad d-iniɣ. Tanemmirt-ik. U ncallah ad ilin en forme azekka. Ncallah, tanemmirt. Tanemmirt a ɛemmi Muḥ. Ad k-d-yefk Rebbi ccfa di ɛla keččini. Ncallah. Ẓriɣ kra a ɛemmi Muḥ. Ṣbeḥ-ak-d awal-agi. Abeḥri-agi-ni, ma yeṭṭef dinna di tmurt, yeṭṭef-iyi cwiṭ, ruḥeɣ di ccetwa, yeṭṭef-iyi, sɛeddaɣ-d ccher dinna, akk ccher-nni, nekkini ar ṭṭebbat. Uɣaleɣ-d ar dagi ḥliɣ, dayen, kkes-iyi ubeḥri. Kkes-iyi tusut-nni, kkes-iyi kullec. Dayen. Tma, balak telliḍ allergique a lḥaǧa, neɣ ça dépend. Ad tafeḍ yebɣa ad yemmiger lvirus-nni nesɛa dagini. Inwa-yi d nekk d immigré. Ad yeddu yid-i, ad yeddu d lferri-w, nekkini ulac, ur sɛiɣ anda ara rewleɣ. Axir ad yi-ihenni tranquille. Wallah, yuɛer, yuɛer. Nekkini sɛiɣ akka, nekkini yuɛer ad yeṭṭef ubeḥri, ma yeṭṭef ubeḥri, yettɛeṭṭil, yettɛeṭṭil. Oui, oui. Franchement, swaɣ ddwa. Tekkes ara ama yerwa akken qqar. Absolument, twalaḍ. Bon, ad d-yefk Rebbi ccfa. Ttḥadar iman-ik, tanemmirt-ik. Bon courage keččini, la JSK, ncallah ad terbeḥ azekka, dayen. Ncallah. Voilà. Bqa ɛla xir. Aya, beslama. Ṣaḥa. Merci, donc, winat i d-isawlen, Ɛli. Uqbel kan ad nkemmel, yella, amek i s-qqaren, Muḥemmed Ṭamud, i d-icetkayen ɣef lɣerba, acḥal ayagi n lɣerba, yebɣa ad d-yuɣal ar tmurt. Certainement, yesɛa quelques difficultés bac ad d-yuɣal, balak deg waɣeḍ, balak ur neẓri d acu, chaque fois yeqqar-aɣ-id, ikeččem-d akkin-a, bɣiɣ kan ad as-iniɣ i Muḥemmed Ṭamud, ilaq ad tṣebreḍ, d lɛali, d lɛali ṣṣber. Axaṭer tura keččini ad s-tiniḍ lɣerba, d'ailleurs yerra-yak-in Samir, yenna-yak ula d nekkni aql-aɣ di lɣerba, yenna-yak ula d nekkni neɛya di lɣerba. Ad k-id-ḥkuɣ kan taqsiṭ. Taqsiṭ s lmeɛna, s lmeɛna. Yenna-yak yiwen ileḥḥu di ssuq. Di ssuq, yettɣenni, ileḥḥu, yettɣenni. Lweqt-nni i ileḥḥu akka yettɣenni, steɛyiben yemdanen, yiwen ad ileḥḥu, ad yettɣenni daxel n ssuq, am uderwic, ayen, donc steɛyiben. Iruḥ yiwen iqerreb ɣur-s, yenna-as: "A winnat, ur tettsetḥiḍ ara, amek akka tleḥḥuḍ ad tettɣenniḍ, ad tettɣenniḍ, ur teẓriḍ ara aql-ak i ssuq, aql-ak i ssuq." Idwer-d ɣur-s winna, yenna-yas: "Ya mer ad teẓreḍ ssuq yellan deg uqerruy-iw, anda ara d-yeddu ssuq-inek keččini." Alors, ya mer ad teẓreḍ lɣerba deg i nella ula d nekkni. Tanemmirt-ik, a Muḥemmed Ṭamud, ncallah ad d-tuɣaleḍ ɣer tmurt-ik, ad tfak lɣerba fell-ak, am kečč am wiyiḍ nniḍen. Voilà. Nettmenni-awen akk ad d-tuɣalem ɣer tmurt-nwen, tamurt-nneɣ i tḥemmlem, i ken-iḥemmlen bla ccek, bac ad tɛicem deg-s iqerray-nwen ulin d asawen. Voilà, d ayen nettmenni anda ma tellam, ladɣa wid yellan di lɣerba. Asawaḍ ɣur-wen, atan yefteḥ. Ma tebɣam ad d-tessiwlem, nɛawed nefteḥ-it, ma tebɣam ad d-tawim, ad nernu ciṭuḥ, ad nruḥ ad nreyyeḥ, ad nerju azekka ɣef lewhi n le match, ad d-nili yid-wen en direct, ad wen-id-netbeɛ la rencontre akkagi en direct, d acu s ttawil kan n tilifun. Azul. Azul, lɛeslama. Azul a Dda Muḥend. Lɛeslama-k, a Racid, a Racid, a Racid, ad dewwreɣ la caméra ar dinna. Ad ndewwer la caméra. Ass-agi, Nurdin i yesɛan di Paris, ass-a aql-i deg tmurt. Eh ben, lɛeslama-k, ça va? Ah, ça va, a Dda Muḥend, kečč ur k-yuɣ wara? Wellah, ça va, lḥemdullah. Ayen akk ur tleḥḥu ara la vidéo-nni, tḥebseḍ-tt. Aha, la connexion-agi kan i ixuṣṣen. Ah, la, anef-as, ɣulli-s, ɣulli-s, tella l'image-inek. Maɛlic, tella l'image-inek, ça fait rien, hein. Maɛlic, a Dda Muḥend, ad tuɣal ɣer rétablir. Acu ad nini, ad nehder azekka f lmatch n azekka, ncallah. Oui, oui, oui. Ncallah. Azekka kecmeɣ ɣer lestad. Acḥal aya ur kcimeɣ ɣer lestad? Ah oui, hein? Vita Club. Depuis Vita Club, asmi newwi la Ligue des Champions. Ah oui, hein? Aḥeqq Sidi Rebbi, argaz-nni, j'avais 11 ans à l'époque. Azekka, aql-i ruḥeɣ-d ar tmurt pour des circonstances, ad hedreɣ fell-asent, en urgence, mais azekka ad iliɣ di lestad, ncallah. Ncallah. On va supporter JSK, on va supporter notre président. Ncallah, ad nerbeḥ. Ncallah, ncallah, un bon score. Bac akken ad tkuntaḍ akken i tlaqa. Voilà. Voilà. Ẓriɣ ma cfiɣ fell-i, neɣ Nordin di Paris chaque fois. Aniwa? Nordin di Paris zik. Aql-i ruḥeɣ-d des circonstances atténuantes, un petit peu en détresse, ruḥeɣ-d ar tmurt pour une semaine, azekka ad uɣaleɣ. Eh ben, lɛeslama-k, lɛeslama-k. Mačči azekka, azekka ad twaliḍ lmatch. Ad t-waliɣ, ncallah, ma yebɣa Rebbi. Twaliḍ, sel azekka ad twaliḍ. Voilà. Nekkini Nordin Ǧemɛa Saɛid Meqleɛ. Xyar nnas, xyar nnas. Azekka akk lǧiha-nneɣ qqaren nekcem lestad. Normalement ad yerča lestad, ncallah. Anta lǧiha i Lǧemɛa n Saɛid? Anta taddart? Leɛnaṣer, Leɛnaṣer gar Meqleɛ d Lǧemɛa. Qqaren-as Leɛnaṣer n Usnun. Ah, d'accord. Ouais, ouais. Juste un petit village-nni kan, akya, rrif akya, winnat. Rrif n wanda akken yella l'arrêt-nni n Ɛemruc Frères, neɣ amek i s-qqaren. C'est ça. Ah, tessneḍ mliḥ lǧiha. Ah, ma ssneɣ lǧiha-nni, ssneɣ Lmeslub, ruḥ akkenni Tizi Tganna, ruḥ At Musa u Brahim, j'ai un ami dinna, Brahim, ma tessneḍ. Beṣṣeḥ, beṣṣeḥ. Voilà, ttsellimeɣ akkit fell-asen. At Frawsen akkit, bien sûr, kunwi At Frawsen i s-teqqarem, mek la Ǧemɛa n Saɛid, At Frawsen. Voilà, At Frawsen. Oui, oui, absolument. Ṣaḥit a Dda Muḥ. Acu akini, tadwilt-ik toujours nettabaɛ-itt. Ass-agi aql-i d watmaten-iw dagi i d-yewwḍen deg tmurt, ruḥeɣ-d ɣur-sen. Ttabaɛen akk tadwilt-agi-inek, ça fait plaisir. Eh ben, tanemmirt-ik. Merci beaucoup imi d-tessawleḍ a Nurdin. Uɣal-d akka tikkelt ar tayeḍ, siwel-aɣ-id melmi tebɣiḍ. Wallah, ma tecfiḍ, ẓriɣ xedmeɣ-d un commentaire une fois, nniɣ-ak ilaq ad tesɛuḍ un panneau bien JSK deffir, une chemise classique, bien cintrée. Xedmeɣ-d, après, tameṭṭut-iw tenna-k, ah, non, ilaq ad thedreḍ akka, a Nurdin. Nniɣ-as ḥemmleɣ JSK, nḥemmel, wala présenter JSK, tu présentes avec un truc, tu la présentes très, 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 très bien. Bɣiɣ ad rnuɣ ciṭuḥ ur nekki sɣur-i. Nniɣ-as, wellah, azekka, azekka nsuba Tizi Uzzu. Eh ben, lɛeslama-k, lɛeslama-k, ma tebɣiḍ ad d-temliḍ, siwel-iyi. Eh, mreḥba, lɛeslama. C'est avec plaisir. Ṣaḥit a Dda Muḥ. Aya, akini, bonne soirée. Bonne soirée. Tadwilt lɛali, ncallah. Azekka, ncallah, ad nerbeḥ. Ncallah a Nurdin, tanemmirt-ik. Merci beaucoup. Ṣaḥit a Dda Muḥ. Aya, ṣaḥ lxir. Sslama i Nurdin. Voilà. Voilà, tanemmirt-is, nessawel-d appel vidéo, mi tebloki winna, c'est dommage, voilà. Voilà. Asawaḍ ɣur-wen, ma tebɣam ad d-tawim awal, aql-aɣ dakini, srid, seg Tizi Wezzu, mazal ad nernu waḥed n ṛebɛa n ssaɛa. Alors, axir ma tebɣam ad d-tessiwlem, c'est le moment ou jamais. Voilà. Awa wahna. Anwi d-issawalen? Ikupi. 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 Acuɣef? Yella win d-issawalen, mais yekupi. Allô? Allô? Azul a ɛemmi Muḥ. Azul, ɛeslama, anwi d-issawalen? D Rabaḥ si la Bretagne. Rabaḥ si la Bretagne. Ça va, Rabaḥ? Ah, ça va, ɛemmi Muḥ, bṣeḥ tessenṭeḍ-iyi abeḥri-nni. Aql-i xedmeɣ ula d nekkini. Nnuba-w. Ad txellṣeḍ les droits d'auteur, ihi. Les droits d'auteur, neɣ neqṣer-d akk yid-k, mi iḍelli sya i k-d-ssawleɣ, iḍelli tameddit, sya, sya, ad tɛeddi. Dayen, iḍelli ur nṭewwel ara, parce que nforsi cwiya ddeɛwa lhedra, nekk mazal ur ḥliɣ ara akk-ya. I d-yiwen Ɛezdin, yerwi-yi, yerwi-yi Ɛezdin iḍelli. Ma Naṣer iḍelli aṭas n lweqt i yewwi. Ula d Naṣer iwet-aɣ 16 dqayeq. S-qqareɣ a Naṣer, mais xemḍeɣ cwiya lpiston. Mais akka Naṣer, Mais daɣen yesɛa l'ancienneté, Naṣer. Yesɛa l'ancienneté, yuɛer ad t-id-tḥebseḍ. Tadwilt les débuts-nni. C'est sensible, ur nebɣi ara ad t-nferwaṣi Naṣer, quand même. Ah ouais, yesɛa les échelons, dayen, yesɛa les échelons, netta. D aqdim. D aqdim. Alors on peut pas, netteddu-yas i lebɣi. Naṣer, Takfarinas, Meḥmud, di Kanada, c'est des fidèles, l'émission, ur nezmir ara ad ten-nenker. Ah ouais, je suis tout à fait d'accord. Ah oui, c'est des fidèles, yerna, comme l'émission, yernu ils sont utiles, chaque fois ttawin-d kac ḥaǧa lɛali, c'est ça. Aṭas i d-ssawalen, yeɛni, nekk d iqdimen di tedwilt tura. Oui, oui, absolument. Mais diɣen i ticki ad tṭewwel akken ad d-yawi yiwen jusqu'à 16 minutes. On a fait 16 minutes et quelques. Iḍelli nekk d Naṣer. Donc, cwiya. Maɛlic, ulac uɣilif. Maɛlic. Hadi hiya. Iḍelli ur d-tṣaḥ, iḍelli ur d-tṣaḥ ara nnuba ad nehder ɣef. Dayen. Umbeɛd ɛyiɣ, nniɣ-ak-id, wallah, tuli même ciṭuḥ la tension umbeɛd. Deg mi neḥbes d asawen, la, tuli ciṭuḥ la tension. Bon, umbeɛd, c'est stabilisé rapidement. Voilà. Dda Muḥ atan ass-agi, nniɣ-as yettpatini. Eh oui, iḍelli, ça va pas. Ass-agi, ça va, c'est mieux. Ass-agi, je me sens mieux. C'est mieux, ass-agi, c'est mieux. Voilà. Inchallah, ma yakun ɣer lxir. Inchallah. D acu ara ɣ-id-tiniḍ ass-agi ɣef le match uzekka Paradou, amek i tettwaliḍ Paradou? Tessexlaɛ-ik neɣ ur k-id-tuqiɛ ara deg-s, neɣ amek? Wellah, a ɛemmi Muḥ, ad k-d-iniɣ tura ad nuɣal kan, ad nuɣal kan tura ma nmuqel kan les supporters n la JSK, ma nettaf ad terbeḥ kan, kan yeɛni d lebɣi-nneɣ. Mais kini, ça, pour moi, ça reste quand même un match difficile parce que toutes les équipes qui viennent jouer la JSK ssufuɣen-d akk d ayen nwala, ssufuɣen-d akk tuccar-nsen. Donc, c'est un match à prendre au sérieux, hein. Ça sera pas facile, hein. Absolument. Ça sera pas facile parce que ça dépend chauvinisme, mais terbeḥ, mais d'autant plus que, c'est-à-dire, si tu permets, bien sûr, ad nuɣal kan, d acu bɣiɣ ad d-iniɣ iḍelli, puisque c'est pas iḍelli. Mais c'est-à-dire quand même, ijbed Rebbi le fait que Zelfani n'est pas qualifié, ur ẓriɣ ara, c'est-à-dire, je suis pas en mesure de répondre par rapport à la réglementation, qu'est-ce que prévoit la FAF ou pas. Mais normalement, quand on change d'entraîneur, on change d'entraîneur pour provoquer un déclic. Mais donc, pour trouver des solutions. Mais maintenant, l'entraîneur, bon, déjà, il y a pas de problème. Ça influe sur le rendement de l'entraîneur, sur son état psychologique, même l'entraîneur. Ih, tura, c'est vrai, c'est vrai, mais finalement, l'entraîneur, c'est quoi? L'entraîneur, d netta ara ixedmen la disposition des joueurs sur le terrain. Yak akka. Kul yiwen ad s-yefk la mission-ines. Kul yiwen ad s-yefk une mission individuelle, ad s-yernu une mission collective dans le cadre d'un groupe. Ama d le milieu, ama d la défense, ama d l'attaque, ad sen-yefk akk. yewwin di le schéma tactique. Donc, ad ten-yorganizi. Voilà. Donc, d wagi le rôle n l'entraîneur. Yezmer ad yeqqim, ad iruḥ, ad yeqqim. Ça ne suffit pas, parce que l'entraîneur est sur le banc de touche, parce qu'il peut interpeller un joueur, respecter les consignes. Yezmer ad iwali un mauvais positionnement d'un joueur ou de plusieurs joueurs, donc il va les rappeler à l'ordre. C'est très important d'être sur le banc de touche. Imi ma yella tura, yella-d uɛekkiṛ akini, d acu ara txedmeḍ? Ih, mais aɛekkiṛ-agi, justement, d aɛekkiṛ-agi, amek akken i k-d-yenna iḍelli Naṣer, c'est-à-dire, l'entraîneur-nni, il a besoin de se sentir entraîneur en chef. Absolument. Ma yella keččini d axeddam, a ɛemmi Muḥ, ma yella amɛellem-inek ur k-yefki ara confiance, ad k-d-iniɣ, ad tesɛuḍ les compétences. Non, mais fkan-as confiance. Iban belli fkan-as confiance. Le problème, c'est dans la réglementation, c'est tout. Non, la JSK ẓriɣ fkan-as confiance, autrement ur t-id-ttawin ara. Mais d-qqareɣ, wallah, ça reste quand même un problème qui peut C'est un problème. Ur d-nniɣ ara c'est pas un problème. Nniɣ-d c'est un problème. Mais c'est surtout un problème peut-être plus formel que pratique. Pourquoi ? Parce que des assistants, llan wid ara yeqqimen i le banc de touche, qui vont interpeller ayen at les joueurs-nni ma yella ur xeddmen ara lxedma-nsen. C'est tout. Yella Karouf, llan wiyaḍ qui peuvent aider ad ssiwḍen. U mbeɛd la qualification. Puisqu'on peut qualifier un deg winat sur le banc de touche, eh ben, s'il faut, par nécessité pratique, ad t-qualifier comme secrétaire. D wayi d d-nenna. Nekkini fehmeɣ par rapport, c'est-à-dire, aux solutions, meɛna a Dda Muḥ, c'est-à-dire, seld iḍelli nekkini walaɣ, wallah, ma cfiɣ tellement nxeddem deg yiḍ, donc on est un peu décalé, ur ẓriɣ ara ma iḍelli neɣ seld iḍelli, walaɣ le match Zamalek contre l'US Tunis, ɣef la Super Coupe. Ben, twaliḍ le match, a Dda Muḥ, ama d l'état du terrain, ama d la qualité du football produit, ama d, ẓriɣ, ama d le fair play, ama, mais c'est-à-dire, ur ẓriɣ ara ayɣer akkagi nekkni, amek i s-nawin, avancer-aneɣ cwiya ar deffir, simmal nettuɣal ar deffir, sur tous les plans, mačči ḥaca la JSK. C'est-à-dire, il faut que la seule chose qui fonctionne actuellement dans l'équipe nationale, parce que, mais après, il joue avec des joueurs qui jouent en Europe, la quasi-totalité, exception faite de un ou deux joueurs, qui sont des joueurs locaux, mais bac ad twaliḍ ama d l'état du terrain, neɣ ama d la politique, ama d ayen, ur nkeččem ara d les détails bac akken ur k-nesseḥqay ara Dda Muḥ. Lukan mačči d lxedma i lliɣ, tlaq ad d-siwleɣ par vidéo, ad xedmeɣ appel vidéo, mais il faut qu'on avance parce qu'à chaque fois, on crée des faux problèmes. Akkagi, ad d-yas un entraîneur peut provoquer un déclic, ad k-d-jebden la CAF, la licence A, la licence B, timucuha. Je considère que la JSK est plus grande que ça. Bac akken ad nuɣal ad nettmanigansi, dagi n secrétaire, neɣ dagi neɣ A Rabaḥ, a Rabaḥ, a Rabaḥ. Tura ayen d-yeḍran, yeḍra-d. Akka. C'est des erreurs, on va pas pour ça ad neɣleq la JSK. Non, tura dayen. Ayen d-yeḍran, yeḍra-d. Tura les gens, ils essaient de se tirer, am la direction, am le président, am le concerné lui-même, et ils vont essayer de se tirer d'affaire. L'essentiel, ils ont un contrat pour 3 ans, puisque c'est un bon entraîneur, la JSK y tient, il faut le temps nécessaire bac akken ad xedmen ccɣel-nsen. Hada ma kan. Avec tout le système D, ad xedmen le système D, c'est tout. Non, tura, amek i qqaren, ce qui est fait, fait, mačči bac akken teqqar deg wawal, akken tettezzi deg wawal, mais il y a une réalité, a Dda Muḥ, Ah, nettezzi, a Rabaḥ, a Rabaḥ, i leɛnaya-k, i leɛnaya-k, i leɛnaya-k. Tanemmirt-ik. Akka. Merci, merci beaucoup. Ad nɛeddi ar wiyaḍ. On a fait 9 minutes sur ce sujet, on arrête kan dagi. D'accord, a ɛemmi Muḥ. Tanemmirt-ik, azekka, ncallah, ma tebɣiḍ ad tuɣaleḍ. Ncallah ad terbeḥ JSK azekka. Ncallah, tanemmirt-ik. Merci beaucoup. Aya, bqa ɛla xir. Voilà, asawaḍ ɣur-wen, ma tebɣam ad d-tkemmlem, on a 5 minutes nniḍen ad tent-nernu, ad newwet ad nɛeddi. Azul. Azul. Azul a Dda Muḥ. Azul, azul, lɛeslama. Azul a Dda Muḥ. Azul, aniwa i d-yessawalen? Muḥemmed si Paris. Muḥemmed si Paris, lɛeslama-k a Muḥemmed. Aṭas i yellan Muḥemmed si Paris waqila, aṭas i yellan. Qwan, qwan, ah, bah oui, Allah ibarek. Ouais. Aywa. Amek? Ouais. Ça va, Dda Muḥ, ça va, kan ad k-d-iniɣ ɣef lmatch uzekka. Oui. L'appel ilaq i lɣaci, ilaq ad yili ciṭuḥ lɣaci. Ilaq ad yili cwiya le public. Ilaq ad yili aṭas le public, mačči ciṭuḥ lɣaci. Mačči ad yili ciṭuḥ lɣaci, ilaq ad yili aṭas le public. Oui. Voilà. Ruḥ. Eh oui, surtout c'est leur point faible, ma tebɣiḍ. Yeɛni, l'équipe n tesɛa le public, le Paradou ur sɛin ara vraiment le, Oui. Lɣaci wulfen ara la pression. Ça fait, la JSK, c'est quand même, zma c'est un point fort. Il faut pas oublier belli Paradou, Paradou, hein, texṣer exactement aseggas-akini, telɛeb, texṣer sebɛa temliliyin. C'est un point moyen aseggas-agi, ṣṣeḥ. Sebɛa temliliyin i texṣer, texdem trois matchs nuls. Ur terbiḥ ḥaca setta temliliyin. D ṣṣeḥ, aseggas-agi xuṣṣen cwiya, yeɛni. Mais quand même, ça reste une bonne équipe, quand même. Ça reste quand même, tturaren mliḥ le football, ssnen ad leɛben. Eh oui. C'est pour ça i d-nniɣ tura, bon, nekkni, bon, c'est aussi des bons joueurs, mais sauf, voilà, la pression n lɣaci tesɛa mliḥ lmeɛna azekka. Oui. Voilà. Absolument. Voilà, beɛd, nettmenni ad rebḥen, puis voilà. Eh ben, inchallah, inchallah ad terbeḥ u xlaṣ. Voilà. Voilà. Ad terbeḥ la JSK, bien sûr. Voilà, c'est tout. Tanemmirt-ik a Muḥemmed. Merci beaucoup. Ṣaḥit a Dda Muḥ. Aya, ɛla xir. Ah, merci beaucoup. Donc, newweḍ-d ar taggara n tedwilt-nneɣ, c'est la reprise, j'ai repris s leɛqel, s leɛqel kan. Donc, ur zmireɣ ara ad rnuɣ plus que ça. Akken teẓram, nesɛa quelques soucis de santé. Donc, il faut se préserver un peu. Azekka, ḥadret ad tettum lweqt n lmatch, balak la deuxième mi-temps, à partir de la deuxième, peut-être la première mi-temps, ad d-neqqim yid-wen, akkagi, ad d-ntabeɛ lmatch ensemble, ur ttruḥuɣ ara ɣer lestad, ur lliɣ ara dans mes capacités bac ad ruḥeɣ ɣer lestad. Donc, ad d-neqqimet, ad t-id-netbeɛ en direct, d acu ad t-nettabeɛ s ṛṛadyu, bien sûr, s ṛṛadyuwat yemxalafen, ama d tin, ama d la chaîne 2 neɣ la chaîne 3, ça dépend anwa ara ikuvrin akkit, la chaîne 1. Umbeɛd, ad d-nettawi, en même temps, on va discuter ensemble, ad nehder tilufa, ad nehder ɣef yisallen nniḍen, ɣef wayen yeɛnan akkit la JSK. Ma tebɣam ad d-teqqimem yid-neɣ, ad d-teqqimem ɣef 5, ad nexdem akken arma d 7. Umbeɛd ad nruḥ ad nreyyeḥ ciṭuḥ, ad nuɣal ɣef 9 n yiḍ, ad nkumunti le résultat. I nettmenni ad yili c'est un score de victoire large la JSK zdat n Paradou. Ḍemɛeɣ la JSK ad terbeḥ timlilit-ines, ad terbeḥ avec un score large. D wagi i ttmenniɣ. Voilà, d wagi kan i zemreɣ ad awen-t-id-iniɣ tura, iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir n lehna, timlilit azekka ma yebɣa Rebbi ar tufat.